Evo ga, Sein, ja bi preživio. Ja vam garantiram da ćete i vi preživiti ovu emisiju 69-96. Hostese, dobar dan. Da se izljubimo. Dobrodošli ponovo u emisiju. Evo vidite kako je meni dobro, ja ću isto ovo preživio, obećavam. Šta reći nego počeli smo Dino Dvornik plus rock'n'roll. Imali boljeg početka, imali boljeg starta? Nema. Danas opet imamo gosta, opet muški gost. Nema veze, eto, nema veze, zato imamo hostese ženske, ali zato imamo dobroga gosta, kaj svaki put. Šta da vam kažem, idemo dalje sa dva broja. Znači, Prljavo kazalište, sve lako kad si mlad i Azra, leute moj. Šta reći, sve lako kad si mlad. Šta reći, jesmo li mogli bolje početi? Prvo smo počeli Dino Dvornik plus malo rock'n'rolla od Seina, onda Prljavo kazalište, pa onda Azra. Znači sve neki velikani rock'n'rolla i svega. A ja vam to govorim sad zašto? Zato što sad dolazi jedan velikan hip-hopa, ping-ponga ili ne znam čega. U svakom slučaju to će nam on mora objasniti. Jer današnji gost je opet on, znači opet muškarac, kao što sam rekao. Ja neću plakat zato što imam hostese. Ali stvarno mi je više hoću da počnu dolaziti na žene u emisiju. U svakom slučaju, moj današnji gost je moj sugrađanin i moj prijatelj Mladen Badovinac iz TBF-a. Hostese, di je gost? Pusti dim! Pa di si, Miki? Valjda nismo mikrofone razbili, valjda se čuje. To dim imamo, hostese imamo, sve imamo. Imamo danas dobroga gosta, pa čekaj. Hip-hop, ping-pong, umjetnost zdravog džira, jesam dobro sve to rekao? Jesi, prvi album se tako zove, ping-pong, umjetnost zdravog džira. A sad si? Sad smo još uvijek najbolji ping-pong band na svijetu. Čestitam. Jedini u kategoriji ponosni, sami, u svojoj kutiji. I svaka čast. Mislim da vas isto tako u Hrvatskoj, a i šire pretpostavljam, jako, bar ja, i ljudi koje ja znam dosta ljudi, smatraju i najjačim hip-hop bendom. Jel imaš sve brojeve tih ljudi? Pa, znaš šta ću ti reći, nemam baš sve brojeve od svih tih ljudi, ali na Facebooku su. Razumiješ, tako da nema problema. Da, šta smo rekli, percipirano, šta kao da smo Kao, ipak najveći hip-hop bend ovdje. Sviđamo im se. Pa normalno, sviđate im se jako, a i svirate hip-hop. Da, je, dosta ljudi nas stvarno voli to što radimo i što mi je najdraže su uspjeli, ne znam, ili su uspjeli preskočiti te neke predrasudne zidove spram toga šta smo mi zapravo, jer smo mi zapravo stalno na nekoj granici. Nismo hip-hoperi pravi, nismo rock band neki pravi, mi smo nešto između. I tako, i uglavnom dosta, 90% publike, možda ljudi koji mi prilaze, kažu kao ja ne volim hip-hop, ali vi ste ludilo. Sad, šta reći o tome, ne znam, a mene je to uzbudljivo, jer jednostavno je uzbudljivo, jer nije dosadno da smo nešto sad... Vi ste od početka imali odmah prateći bend? Znači nikad niste išli ono na Matrice, jel? Nismo, ne, mi smo prvi nastup naš je bio na Matricu. Prvi nastup je bio na promociji Dinovog albuma Priroda i društvo. To je jedna onako specifična priča. Jedan prijatelj naš uvatija ga onako u gradu da čovjeka maltretira dok njupa svoje ćevape. I kao ima neke prijatelje koji su reperi i on je kroz ćevape uspio promrmljati da dovedi ih na svirku i tu smo imali kao prvi nastup, ali to je bilo baš na Matrice. Benda nismo imali, tad smo stvarno napravili te prve demo snimke u Deva studiju, by the way. Pozdravljam Deva studiju. Pozdravljamo ga i mi, i Dadu Marušića. I tako, i onda smo imali još par nastupa na te Matrice, ali to je bilo, ne znam, možda kroz sljedećih godinu i pol dana, 2 recimo, i to nam je tad već dosadilo. Dobro, to su bili oni baš pravi početci. Šta se pravi sami, baš ono sjeme. Ali šta se dogodilo, u međuvremenu se pojavio se grunge. Yes. I sad to je isto unilo razdor. Nered, tako je, to je to. Jer, mislim, 3 člana su odlučila otići i tako. I posta granđeri. Granđeri. Mi smo počeli tamo nešto, sa bendom eksperimentirati sa to nekom svirkom, pa smo onda smo još neko vrijeme svirali smo skupa, pa su nešto kao išli smo, radili smo razne Frankensteine, spajanja, granđa i hip-hopa, što stvarno nije bilo prelijepo.
I tako, ali je ostalo, u svakom slučaju u tom valu smo svi skupa ušli u neku novu priču, muzičku, znači tu sviračku, rockersku, bendovsku priču koja je i onako bila prirodnija splitskom muzičaru nego furat neki striktno hip-hop. Hip-hop na matricu, je. Šta možda su napravili grešku, neki zagrebački reperi su onako, svima su ostavili dojam da pokušavaju biti Amerikanci. A što sam u konačnici s godinama skužio da nije to baš tako. I meni su prvi glupadni, ali nisu, većina tih ljudi su mi jako dragi. Dobro, sad to moraš reći jer si na televiziji. A nije stvarno, zezam se. Evo, govorim ti, ima sam predrasude, ali Pa je. baš su mi ono... Pa dobro, znaš šta, recimo Bolesna braća su isto jako dobar bend. Pa recimo Bolesna braća su mi stvarno ludonje predrage i napravili su odličan sad novi album. I Kapiće i na matricu su okej. Razumiješ? A evo, i oni su sad skupili jedan bend i baš gledam nekako uvatiti priliku da poslušam to. Zanima me, jer je velike bend, ima dosta instrumenta, mislim da će to biti dobro, ali oni ne puštaju stvari tek tako da budu, pa siguran sam da će to biti dobra svirka. Ma, pretpostavljam. U svakom slučaju, evo, sad ćemo vidjeti tvoj jedan spot sa tih početaka, Genije. Može, Genije. TBF, to je jedan jako dobar spot. Imaš šta reći posebno za to? Ima samo pustiti suzu, jer ova ženska prijateljica koja nam trči u spotu, njena priča nije izašla do kraja. Ali to su već neke... Dobro. I znaš šta, moram pozdraviti... Režiser je sigurno na pola puta imao novu viziju zašto ona trči. I da će ući u idući spot, razumiješ, razjasniti to. Možda da je ušla u sljedeći spot bi imali neko razrešenje. Hoćemo pozdraviti Žaru ovim putem. Naravno. Žaru, genijalca, razumiješ, koji je snimio ovaj spot. I moramo pozdraviti Indijanca koji je nažalost pokojni, naš dom Prle, jel tako? A i kauboja koji negdje okolo ubija druge kauboj Indijance, vata, još uvijek lovi, jel? A gle, nadam se. Možda nekog Buffala je uvatija. U svakom slučaju, Genije, TBF, ajmo, peglaj. Evo, mi smo se baš prisjetili tih dobrih trenutaka i kad Žare radija ludilo spotove. Kakav art. Spektakl. Kaubojsko-indijanski spektakl. Ta gluma, ta drama. Tako je, sve je tu. I još uvijek ne znamo zašto ona trče. Ne znam, ja se više ne sjećam, majke mi. Ona je trebala neku interakciju imati s nama, jer to je trebalo biti neko razrješenje. Možda je to neki drugi film ispara, razumiješ, da sad ne ulazimo u te, to je ipak za odrasle kasnije. Da. Možda je to. Točno to za odrasle. Tako je, pa pustit ćemo to, mi smo još dječica ovdje, razumiješ, nevina i tako to. Mi to ne kužimo. Ako je tebi vruće u studiju, to ti je razlog, zato što ja grijem da se one šta prije skinu, ali mi ne ide, razumiješ. Nikako da mi to uspije. Ne, teško se to, zimogrozne. Baš to. A slušaj, žene, šta drugo reći. Sad smo pričali, imali ste uvijek živi bend. Ono što je vaša sigurno jedna od najjačih aduta i značajki su dobri tekstovi. Okej. Dobre, ajde pričaj malo o tome. A šta mu mislim... Bitno da si složija, razumiješ? Da, obzirom da nisam, ja sam napisao 1-2 i svoje dijelove za slobodni stil i Stan Dalmatinac. Moga sam taj spot pusti, razumiješ? Pa neka, nemoj, meni se traže neka druga pisma. Zna. Tako da, znači, Saša je napisao ostatak tekstova. Pozdravljamo Sašu ovim putem. Velika većina, pa sad mi malo neobično pričati toliko o tome, ali... Dobro, možda je baš dobro da ti kao član benda pričaš o njegovim tekstovima, to je baš dobro. Pa ja sam, to je isto, mislim, to je isto simpatično kako smo i njega našli nekim totalno slučajnim. On je trenirao karate, tekvando. Tekvando. Eto viš, bija neki prvak čak. On je crni pojas prvi dan, ali ne znam o prvaku, ne sjećam se da bo. Dobro, ali crni pojas prvi dan, to ja govorim, zato to je gangsterski reper, razumiješ, on je tekvando reper. Šta ti je to? Razumiješ, to je... On je najpravi reper od nas svih. Pa hajde, to viš. Ovo je volija MC Hammera. Ne znam, Stopo, ja se sjećam mene rekao. Rekao mi da nije bilo MC Hammera, ne bi nikad počeo repa, razumiješ, to je to, razumiješ. Ovu od Snapa pismu, kako se zove, I got the power, to da danas eto, vidi, eto, ko ste se znate i tu pismu.
to. Oni su se tamo u to doba rodile. Ja sam slušao mainstream pop, to su Jackson, Madonna i ostali, i još ovako, zvijezde Mišo padalice. Kovač i to. Samantha Fox i to. Samantha Fox, nju sam ja slušao. I Sabrinu. I tako da sam ja bio skoncentriran uglavnom na mainstream, a kad je hip-hop počeo uplivati u mainstream, to su dogodili kroz MC Hammere, Vanilla Ice i ne znam, repovi u Technotronikovim pismama. I tu sam ja krenio u rap, pa ne. I Run DMC sa Aerosmithom. I Trla Brla, da ti kao ono što se tiče tekstova, u svakom slučaju, ja sam u startu u bendu pisane pisme, ali uz još neke kolege koji su nas napustili kasnije, ali nema veze. U svakom slučaju ja sam bio dosta spor, užasno spor, ali to je trajalo masu, ali kad bi ja napisao to, kad bi bio zadovoljan s tim, to bi bilo super. Ali ono, 6 godina jedna pisma, jel? Pa nije 6, ali mjesecima bi to trajalo. Dobro, do duše treba i puno teksta, onaj. I u svakom slučaju kad sam Sašu upozna, to je bilo čudo, mislim, Sašu smo otkrili prvo kao vlasnika svih albuma koje smo htjeli imati, a nismo mogli doći do njih, sve rap albume. Pa smo se tako počeli družiti, a onda je momak izvuka pisme koje je napisao. I to je na prvo čitanje bilo, mislim, zašto te nema do sad. I genijalno mi je to kako piše, šta piše, kako razmišlja, kako izvlači neke slike, da objasni vrlo jednostavno stvari. I do dan danas je to tako, je tako ostalo i što najbolje, obzirom da je pametan, on stalno gradi sebe, radi na tome i čita i ne znam, obrazuje se i puni se iskustvima da bi onda prenio na papir u svome stilu. Evo, ovo savršeni uvod bija za sljedeću pismu, Nostalgična. Jel' tako da je? Evo ga, Saša Antić, Beat Fleet i Nostalgična. Ajmo spot. Ajde, režisir. Pazi sad ovo, dim dolazi. Ovo je mistika, razumiješ? Magla, mistika. I ovo je da zadimimo hostese ovdje. Sve nek ide na njih, sve nek ide na njih, sve. A sve ide na nas, brale. Viš, uvijek mi muški izvučemo deblji kraj, razumiješ? Mislim, Nova TV, srami se čovječ. Pa ja isto kažem, ovo je spektakl na razini svijeta. Razumiješ? A svijet je od Omiša do Trogira. Paralelnih svemira. Vidimo se svugdje, a vidit ćemo se i dalje. Dragi moj, prije nego što te pitam za ovu koncertnu aktivnost i sve to... Za razmjenu Franja. Tako i to, sve to, može. To, ili onaj naš s nožima kad se ono igralo, ono već opasno, ono je gangster rap, razumiješ, ja u to nisam ulazio. To samo ovi šta tekvando, razumiješ, treniraju. Sad ti je rubrika plus minus. A rubrika plus minus, to ti je rubrika gdje mi različite glazbene žanrove uključimo unutra i onda ljudi imaju priliku glasati da izaberu svoj glazbeni žanr. I ja ti moram reći da si ti bija nasuprot Mate Bulića i da ste vi hostese se smiju. Hostese, molim vas, trenutak ozbiljnosti, ovo je važno. Vidim već onu Wii igru. Tako je. I ovdje ima pjesmu Neretva, vi ste bili s ovom pjesmom Genije što smo danas vidjeli i eto, vi ste dobili više glasova. Čestite. Hvala lijepa. Eto. Pljesak, jači malo to. I kako se sad osjećaš, reci mi? Ustreptalo i nemoj plakat, vrlo prpošno. Nemoj plakat. Ićemo poslije na Neretvu, nemoj plakat. U svakom slučaju, današnji prijedlozi su Milo Hrnić. Da, još jedan velikan zabavne glazbe. Sjećam se naših prvih posjeta studiju Nene Vilovića kada je Milo tamo radio nekakav svoj megamix i slinio sam nad njegovim samplerom Rolandom. Da, i on je jako dobro prodao taj svoj megamix i ne sumnjamo da prodaje i ovu pismu jako dobro i da je ljudi vole širom naše zemlje slušat. To je pjesma Golubica, ako se ne varam. A kao konkurencija... To si si me sitija ludila. To mi je bio isto prvi flash od Light Show. Pogodija se izvođača, šta da vam kažem? Jesi stari, me vodio na Splitski festival, mislim sad ima 10 godina. Light Show, Milo je nastupao u ovome show programu. Bila je Golubice, Bijela stari, to je sve bljeskalo. Milo Hrnić, njegov vrh, i to je to. I Zlatni Lančić, i tete svih zemalja, onda Čehinje, Poljakinje, onen, pazi. Milo Hrnić je sigurno bio jedan od tih muzičara čija glazba je jako pomagala našim galebovima da se prodre do teških i zaleđenih srdaca tih strankinja. Da. I toga nam fali, moram reći. Jel tako, hostese? Do šljakinja koje ne znaju za vatru Dalmacije. Tako je, ali mi ćemo to popraviti. U svakom slučaju, sve Čehinje koje sad gleda, ovo ide za njih, Milo Hrnić. Odlično. I
kao konkurencija, Mili Hrniću, ovaj put Psihomoda Pop. Gobac, može. Domovina sin. Pazi, ovo je emisija u kojoj nema politike u moju butigu, neću politiku u moju butigu, tako da eto, nisam imao nijedan drugi spot Psihomoda zapustit, pa uletija Domovina sin, Psihomoda Pop ima puno boljih pisama, ali eto, nek ide to je čisto jedna tako. Dragi ljudi, evo sad ćete vidjeti ta dva spota, imate priliku glasat za bilo koji vam se sviđa od ta dva, a cijena je ista. Za kojega god glasate. To svaki put reći, to je gušt. A što, naplaćuju se ovi glasovi, jel? Tako je, normalno, piše doli cijena, piše vam broj telefona. Jeste vi Lukavićović? Cijelu sedmicu. Cijelu sedmicu imate pravo glasat. Razumiješ? I to je to, tako da sad i ti uzmi mobitel, možeš i sa fiksnog telefona i sa mobilnog. Jedva čeka na ovim guli kožama. Ja već znam da ćeš glasat za Milu Hrnića. Ja to znam, a plus minus ide. Režija, puštaj, plus minus. Šta reći, Gobac ima para otprilike koji mi. To je pokazao. A eto, ili je to samo finta? Jer u stvari, dobro je. U svakom slučaju, ne znam. Mladene, koncertna aktivnost. Kava se može vidjeti ovdje u blizini Splita? Imat ćemo koncert... Na Braču. Imat ćemo koncert u Splitu. Prvi mjesec bi trebali svirati u Haru. Super. Ali ne znam, ne mogu vam sad reći datum, to ćete doznati. Dobro, to, pravo vremeno, to na vrijeme ćemo vidjeti sve plakate, mi ćemo to najaviti. A u međuvremenu imamo dogovorenih nekih još koncerata kroz 11. mjesec. Idemo u Zadar, idemo u Poreć, idemo u Črnomelj u Sloveniji. Tamo je jedan jako mali, ali jako simpatičan klub. Tamo nas ne vide, ali ovo Zadar i ovo što se nabroja, to ljudi, evo, znate sad da vam dolaze Beat Fleet, pa pripremite lovu za karte. Dobro sam to rekao. Tako je. Ili nešto u zamjenu, ne znam. Sandvič, burek. Zlatninu, bakinu. Može i to, pločice neke zlatne. Pločice, talijanske. Može. Armaturu. Dobro. Tako, bit će koncerata. Usporedo s tim, znači, neke od tih koncerata sviramo i kao Unplugged, jel? Jer još uvijek traje promocija ovog Unplugged albuma. Znači, u velikim prostorima svirate Unplugged u Marsu. Pa nije pravilo, nego negdje ima neki prostora kojima i odgovara i električni nastup je i akustični. Pa sad, ako smo već svirali električni 1000 puta tamo, pokušamo uvaliti ovaj akustični da napravimo malo dinamiku. Viš, opet si ti došao do Šeherezade, razumiš? Svi na kraju dođu ovo 1001 je promjena Šeherezade. Evo Šeherezada, plava Šeherezada. Pokaže ovu crnu je, skoro sam beštima. Vidiš, to je druga Šeherezada. Nemoj tako. Znači, ja znam da one imaju za raznih rekvizita s kojima mogu ozlijediti čovjeka zbog potiljaka. Ali dok smo na televiziji smo sigurni, razumiješ? Misliš? Gledaju odvjetnici ovo, znaju. Tako da smo sigurni neće nas. Jesam, ali ovo nije emisija takva. Sva srića. Sve do jednom, prijatelju. Sve do jednom. Može, igra. Tako da to što se tiče koncertne aktivnosti, aktivni smo. Aktivni smo i šta ti kažem. I ostali planovi su još sad smo dovršili snimanje novog studijskog albuma. Tako je, to je bitno naglasiti. A miksat ćemo ga isto u prvi mjesec. Snimali smo u Sloveniji, tamo ćemo miksati u novom mjestu, RSL studio, jedan krasan. Odlično. Tako i baš smo onako veseli, uzbuđeni zbog toga jer album nam se jako sviđa. Eto, ja želim da se s albumom dogodi još veći uspjeh nego s ovim prethodnima. Mislim da će biti vrlo veselo, zabavno i nekako mi je najduhovitiji i jako je duhovit je, nekako dosta je splitski i zato snima u Sloveniji. To je ta slovensko-splitska vibracija, ili najbolje bi spriđali u Sloveniji. A što najluđe jedan od tog majstora, od dva tog majstora tamo, tad smo je sa Raba, recimo, pa no... Dobro, neću pitati kako je završio na Raba, ali... U svakom slučaju, znači, bila je dobra atmosfera i dobra prilika za raditi dobar album. Ovi je s Raba, razumiješ, ovi su drugi Slovenci, a radi se splitski album. To je točno to što treba. Evo, bogati, a tamo i Džimbo snima, nema se zazara. Da, i ovo je snimio splitski album, razumiješ. Onda hoćete i vi svira na kamionu, pozorni,
dvorane. A ne bi kamion, ali neko drugo vozilo možda. To kamion je već viđeno. Konjanici neki, opač i to nešto, znaš, to kočije. Recimo, vidiš, ti si ludonja šta je. Pa je, pa slušaj, to uživam u tome. Može, na 2 aviona, stad. To je to. Na jedrilicama neke. Pa mogli bi to. Kvalitetno se Vidio sam pogledati opet 2 spota, onda ćemo opet pričati sa našim gostom. A sad ćemo gledati Crvenu jabuku, lagano umiren, to je neka nova pisma. Nadam se da neće Žera umriti, ali viš nešto, ko zna, ovo se oženija naš, pa sad govori lagano umire, viš kao to. Neće, Žera se stari, to je žilavo. I vidi, pa je, preživio svašta. I vidit ćemo Đulijana sa pismom, ja mislim da se zove Moja draga. I Đulijano, naš splitski, jedan od najboljih vokala svojih prostora. Tako da vamo vidi sad to. Malo drugčiji blok, malo sa neki pop nešto. Moja draga, lagano umirem, je li to jedna pisma? Pa, ako je Crvena jabuka i Đulijano zajedno, onda je jedna pisma. Ali Đulijano još nije postao Halid Bešlić. Bolje piva do duše, ali... Da. Eto. Mislim da bolje da to ne izgovorim. Dobre, pozdrav, mi ovo spotove koje mi puštamo, da ne bi ko krivo shvatio, mi puštamo zato što vjerujemo u te izvođače. Tako da, Crvena jabuka i Đulijano, ajde režiser, puštaj! Tako je. Vidite kako dobro izgledam, a? Nas dvoje. Ovo najviše na televiziji kako gosti gledaju u monitor. Jes, evo sad ćemo gledati, mašemo sami sebe. Hostese, kako ste? Super. Jeste se umorile? Samo nam je vruće. Viknite to jače da čuju svi. Vruće. Eto, dobro, viš ti šta radi glazba, a? Da. Hostesama je vruće, ovo nije zbog reflekta. Ponuditi čašu vode, lepezu, ništa. Poslije emisije, ne smije se jesti i to, tako u emisiji. Da, a da ne ostave po zubima. Dobre, Mladene, niste samo svirali i pjevali, plesali i tako to, hip-hopali, ping-pongirali, tekvando i tako to, nego ste radili predstave. Jesmo. Reci nam nešto o tome, aj. Kako je to počelo i kako se ti osjećaš u tome? Koliko ti je to drago i ne drago? To sabit. Ukratko, ono, 1,5 vremena. Ukratko, 1,5 vremena, Dakle, ponovio sam 1000 puta, mi smo, znači, bili mi i još neki ljudi, prijatelji naši smo bili ekipa koja je volila jako Pythonov stil humora i nadrealiste. I to na tom nekom tragu i neke filmske žanrove slične. I sad na tom nekom tragu mi smo uvijek težili tome da ne bili se našli u nekoj situaciji da snimamo takve skečeve. Skečevi su nam bili napeti. Sad, u međuvremenu je Nikola Čelan, jedan od nas, napisao scenarij za film koji je trebalo snimiti tad, 90-ih, jer je bio nekakva generacijska priča i obzirom na to nije uspio napraviti jer je naletio na 100 nekih budala, producenata, režisera, ovakih i onakih, koji su ga ispizdili, onda odustao od toga, međutim... Sa smješkom ovo gledajte, ovo su ozbiljne stvari. U međuvremenu onda počeo pisati kolumnu u Nedjeljnoj Dalmaciji u kojoj je odlučio objaviti nekoliko isječaka iz toga scenarija. U to vrijeme Ivica Buljan došao za direktora drame u HNK Split, pročitao je to, svidjelo mu se, a on voli eksperimentirati sa nekim naturščicima, nekim nepoznatim likovima. Zvaje Nikolu da naprave skupa predstavu i Nikola je rekao pa ja imam 7 budala koje se vole budalesat, super za ovih i tako smo mi krenuli u produkciju te predstave koja se... Jedna završila sad u New Yorku, je tako? Zvala baš Betoni stupovi društva. A sad ovo zadnje što smo napravili je, znači TBF, kompletan bend je u predstavi koja se zove Garaža, to je produkcija ZKM-a, Zagrebačko kazalište mladih i La Mama iz New Yorka. Isto genijalno iskustvo, opet je Ivica Buljan režiser jer se uželija raditi s nama nakon, to je prošlo već 10 godina kad smo radili Betona, a i bila je sve skupa jedna uzbudljiva akcija jer cilj je bio da se ode u New York i da to bude prva hrvatska predstava koja ima premijeru u New Yorku, baš doslovno u New Yorku, a baš je to kazalište jako specifično i jako poznato i da to je možda i najbolje off-Broadway kazalište u Americi, u New Yorku. Mjesto gdje su svoje karijere započinjali Robert De Niro, Harvey Keitel, Al Pacino. Ronald Reagan. Mislim, lista je
ono, Sam Shepard i ne znam, Super, znači to je to prava stvar. nepregledna stvar, stvarno ono... Čekaj, je to bilo za naše ljude ili za Amerikance? Nije bilo ciljano samo za naše ljude, zato što se predstava postavljala i na engleskom. Znači tamo smo igrali na engleskom, pri povratku u Hrvatsku igramo na hrvatskom. A i kad sad idemo gostovati na neke festivale, igramo na engleskom, tako da je to prednost. Ali naravno, kad smo tamo smo igrali 2 bloka po 4 dana, znači 8 predstava. Bili smo neki 16 dana sve skupa. Naravno su se prve 3-4 predstave su se punile našim svitom jer se išlo zvati ljude, dođite, ovo, ono. I uz to su bili pozvani neki onako bitni kazališni kritičari koji su nekim čudom i srećom našom dali nam ocjene 4 od 5, što je nevjerojatno teško i uopće... Super. I da uopće izađe ta kritika, jer prvo mjesto gdje je bila uopće zabilježena, da je uopće izašlo u medijima nekom u New Yorku da predstava Garaža će igrat, je izašla na nekoj stranici izdvojena iz prvih 1000 događanja. Iza toga izu točkice. Znači, toliko toga ima da je već sreća da smo mi uopće ušli, da smo uopće isplivali tu, a kamoli da smo dobili neke dobre kritike. Centar svita, ovo ono, u stvari drugi centar svita, prvi je Split. U svakom slučaju, tamo se to, i nakon toga, kad su izašle te kritike, počela je dolaziti lokalna publika i to, Američani. To treba vidjeti koji je to sastav, mislim, koje su to sve miljeji i to je ludilo, meni je ta šarolikost genijalna i njima se svima to jako, jako svidjelo, tako da. Hoćete ići opet gori to nešto, ili ima to? Pa ne znam, ali nešto sam načuo. Načuo sam nešto da se pokušava opet vratiti u New York. Ali sad se dogovaraju neki festivali, znam da je dogovoren jedno gostovanje u Tel Avivu. I tako bit će toga. Dolaze nam selektori stalno, neki gledaju nas. Super. Eto. Šta da ti kažem, napričali smo se malo, mogli bi još 100 dana priča, mogli priča o Peristilu, o svemu, šta smo prošli, šta nismo prošli, šta smo tili proći i tako dalje. U svakom slučaju, drago mi je što si bija gost, to mi je ludilo. Meni je isto drago što sam došao. Tako je, i nadam se da ti je bilo gušt. Pa, gušt mi je, mislio sam da neće biti toliko dinamično, ali je. To je radi hostesa, to je radi hostesa. Dobro je, dobro je. U svakom slučaju, vrtimo spotove Beat Fleeta, predstavu ćemo prikazivati nekako ovako nešto ćemo i to smisliti. Šta god. Želim ti puno koncerata, da ti se albumi prodaju, želim puno publike, da oni mogu doći svaki put na koncerte, da ti koncerti budu u šta većim prostorima, šta manjim prostorima, ali onim prostorima koji vama pašu. Želim predstave da budu u New Yorku, ne 16 dana, nego i duže, koliko god ti bude gušt. Šta još da ti zaželim? Želim ti da i dalje ostaneš Splićo, da uživaš, mislim da je to neminovno, znači da imaš godišnji odmor, brale, u Splitu, razumiješ ko ti se stoji, da možeš guštati u našem moru, suncu i svemu tome, tako da inspiracija ne uteče, razumiješ, da ne bude samo rad, rad, rad i rad. I hvala što si bija danas gost. Hvala lipa. Ja samo želim da bude, želim svakodnevnu avionsku vezu Split-Amsterdam. Hvala lijepa. Priključujem se tome. Hostese, odvedite gosta, privedite ga u Amsterdam. Yes! To je to. Prijatelji, vidimo se. Eto ga. And now something completely different. Ili ti ga sad nešto skroz drugačije. Kolonija, pogledom me skini, ovo je za hostese. I Petar Grašo, Šporke Riči, to je bit će za mene. Ajmo, spotovi, yeah! Gost se ponovo na trenutak bija vratio, može se doći pokloni još jedan poj, kad si već došao. U svakom slučaju, vi, dragi naši gledatelji i gledateljice, znate da je u studiju ovdje uzavrila atmosfera, da se dobro zafrkajemo i dobro zezamo. Nadam se da i vi, dok gledate našu emisiju, gledajte nas opet za 7 dana, subota, 9 sati i 30 minuta, ali tako hoste se? Tako je. Nedjeljom je repriza, opet u 9 sati i 30 minuta, ali tako hoste se? Tako je. Ima oni mušku hostesu, viš u crveno se obuka i pleše, to je pantomima. I možete nas gledati ponedjeljkom u 3:30 popodne, jel tako? Tako da dobro utvrdite gradivo, da shvatite sve što smo pričali mi sa našim gostima.
Gostu, hvala šta si bio. Bog, ajde Bog. 6996, Bog, vidimo se za 7 dana, je!